Ndithi mandithanda ukubulisa kunini ngebakhaya baphulaphula ithemba konke kusekuhle kule yure nje sisanda ngena kuyo ngoku yetsimbi yeshumi elinanye ngokuhlwa nje kwanamhlanje ndithi mandithanda ukunenza soba ngabe indaba lesaziphathele kwandim emihle ebhelewa nokwaziyo njengomoya bathi saqhwitha abanye bathanda ukuthi sesivunguvungu kodwa ke kwazi ezo ndaba zemnandi zakubhola ikhatywa yomphulaphuleni ngangaxesha elininzi masithole ngqo embeni kwixeshalulile kunye noPesitawu bazibona sele benominated kwi-CAF Awards benominated kwicandelo le-Interclub Player of the Year Award emphulaphuli ngalo mazwi endisanda wathulula sithi masibanqwenelele elona thamsanqa lakhe lalikhulu umphulaphuli ngeyona ndlela imangalisayo bakaloku xa bezawuthi babonwe ngabaphathi be-CAF Awards loo ndithetha uba ngaba benza umangaliso xa sele bedlala bephakathi ebaleni bawuzawumazi uPeter Shalulile ngowangapha kwilizwe leNamibia kodwa ibhola yakhe ubuyayidlala apha eMzantsi Afrika kwiqela leMamelodi Sundowns Bafana bastyle uPesitawu ke niyamazi ngapha udlala emhla kwilizwekazi Afrika udlalela iAl Ahly bathile African Giants kwanti ke uPesitawu simasele Bafana iqela loMzantsi Afrika lebhola ekhatywayo kanti ke abo badlali babini bathe banominatwa ecaleni kwabanye abadlali abakhulu esibaziyo abafana noFiston Mayele, uMohamed Al-Shanawi kunye nabanye abaphulaphuli abasuka kumazwe ahlukahlukeneyo basiyajonga njengomphulaphuli abafumana base-Algeria ujonge pha eDR Congo, Egypt, Morocco, Tunisia kanti ke mphulaphuli kokugqibela nalapha eSouth Africa ugqithele ke mphulaphuli sile ngapha kwigapa lodumo sithi xa siqala ufika siphinde sijonga bakaloku amaqela pha mathathu athakhuphisana pha phezulu sinaseStellenbosch sina-Cape Town City kanti ke ngoku sijonge phi kwi-Cape Town Spurs mphulaphuli sithi sibone baphayana bathe bamkele umqeqeshi omtsha inhloko emveni kokuba baye bamkhulula uShaun Bartlett ngoko ke mphulaphuli kukhutshwe ingxelo yokuba ngaba uErnst Middelstorp umemeziwe bathanda ukutsho bezulu kanti ke thina sathi uba uchaziwe njengomqeqeshi omtsha oyinhloko kweli qela le-Cape Town Spurs. Ndiyathemba ngaba uqeqesho kakhe mphulaphuli kuzawuzisa utshintsho nje oluninzi njengoko aliqala beligqitha nje kwinto ezinzima kakhulu mvanje kanti mphulaphuli singazohlala de kumkixesha sigqithele ngapho Bafana ibikhe yajongana nelizwe laseBenin namhlanje kanti ke lo mdlalo lo ubukumdlalo omhle kakhulu webhola ekhatywayo sabona ba uyawaphela lo mdlalo iqela leBafana liwuphumelela ngamanqaku amabini ukuya kwelinye. Mphulaphuli indaba zethu zokugqibela engiqondayo ba asiginyisi mathe ncam ngokutsho kuka-Austin Ditlhabolo uBrendan Peterson nimazi njengonozinti weqela leKaizer Chiefs kunye nelizwe loMzantsi Afrika ujongene nemeko mphulaphuli enothanda ukuthi ngokwazengqondo xa ndiguqulele ke kwelwimi lwabo banenoleziphi ngithanda ukuthi i-mental health issue le ajongene nayo kodwa ke kuthabaze singakhathazeki kakhulu kuba iKaizer Chiefs inogqirha oyingcaphephe mphulaphuli owaziwe ngoHenning Garrick gqirha ke mphulaphuli esimaziyo uba unamava gqithi kwaye sisebenze kwiindawo ezinkulu ngaphambili ngoko ke siyethemba ngaba uzawukwazi ukuncedisa uBrendan Peterson uba ngaba agqithe kule nto ajongene nayo mphulaphuli besikhe sambone noLyle Foster mphulaphuli kweziveki ezidlulileyo kusithiwa nayo ujongene nale ngxaki inye. Ndiyaqonda uba mphulaphuli ngaphezu kwayo yonke into mhlawumbi esinongayazi thina ajongene nayo yena kodwa abalandeli bebhola ekhatywayo nabo banalo igalelo kule nto ithi yehlele abadlali bethu ngoko ke baphulaphuli ndiyacela mani ndiyazithoba phambi kwenu uba ngaba ndicela sibacingela abadlali bakaloku nabo ngapha kokuba bengabadlali bebhola ekhatywayo babuye babe ngabantu ngoko ke mphulaphuli ndingazuba mde njengoko benditshilo usekwisitishi sakho osithandayo i-ABFM nceda mphulaphuli uphinde ubuye kanye phaa kwicala emveni kwentsimbi ye-11 kwanamhlanje mphulaphuli zaphinde ndikuphathele ezinye iindaba ezinambithekayo eziginyakayo eziginyisa ingweqe mphulaphuli isendima umoya isivunguvungu isaqhwithini okungathi ngumpina umoya ide ibe lixesha elilandelayo kamnandi.